Kephek manwi paichanani rang kwrwi wngma bai sak sakno kotosorwi thwikha Sabrum Thakur Poli amchaio tongnai khoroksa nukhung hukung khajak. Saimankha swrang salo diboni damnwi hai taman jora Sabrum Nogor Panchayat tongnai Thakur Poli amchaini Rana Chakraborty sak sakno kotosorwi thwima bai amchaio belaino amang chimang nanglaikha. Thwinai Rana Chakraborty umor bisi 42. Thwinai Rana Chakraborty ni bupha Rishikesh Chakraborty bai kok sawi sawi mankha, sal kolokma romwino Rana kephek manwi bai gwdaljak. Aboni bagwino bini hiksa bono jotono yakarwi thangpaikha bini buma buphani nogo. Uram uramno bo nokni manwi rokbo khogwi phalo kephek manwi chana bagwi. Aboni bagwino bono nok bisingono doga sowi tala buwi ma tonkha. Phiyaba tini dibor jorao bini buphayung bono mai rwnani hwnwi bo tongmani room-o thangkha hwnkhe nugwi mankha nukhung khungchilio dwkhwi khawi sak sakno kotor sojak Rana. O patimungni logi logino koktwma rohorjakha Sabrum PS ni police rokni thani. Logi logino Sabrum PS ni naimathangrok phai sokpaiwi bini mang kwthwino Sabrum sakham nogo postmortem ni bagwi rohorkha. আপনার নাম কি? ঋষিকেশ চক্রবর্তী। যিনি মারা গেলেন, ওনার নাম কি? রানা চক্রবর্তী। কিভাবে মারা যায়? সুইসাইড। সুইসাইড করছে। কি কারণে সুইসাইড করছে বলে আপনার? ফাটি, বাড়ির জিনিসপত্র সব বেচছে, জল খাবার, মানে লক্ষ লক্ষ টাকা জিনিস বেচে লাগছে বাড়ির। আর থানাত 10 বার গেছি, কোনো অ্যাকশন নিল না। 10 দিন গেছি থানাত, আমারে দেখলে কয়। কোট্টা পার্টি বলতে কোট্টা কি জিনিস? আমি কেমনে চিনি এটা? এগুলি কি নেশা জাতীয় দ্রব্য? হ, হ, হ। তো আপনি বলতে চাইছেন যে নেশার কারণেই আজকে ওর এই অবস্থা? নেশার কারণে বউ গেছে গা 6 মাস আগে। নেশার কারণে বাড়ির জিনিসপত্র বেচছে, কিচ্ছু না। মনে একটা ধিক্কার আছে না স্যার, এই ধিক্কার থেকে।